Motha long live! Long live, long live! BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Maharaj ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Maharaj long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! Teke an mai thai, teke ala nai. Jahatu totra se le ya mani thiye. Bwrwi bai bwrwi ma salainai, kla bai kla ma salainai. Maharaj ni uansuk 35 bochor kapho teha, BJP 5 bochor kapho teha. Tao jokhon Tipra Motha hiye chini jati bungso, chwng ADC ni tre habak tala te mano to sio. Bhadra maso khe soi bor beraio do. Same abo de bo siki aduli neta BJP. Siya tre koyek sata khe phaile phainai se. Ahai khainai noni Ishan Chandra. Are khe sakthai jodi khe mai yang siya khe chwng biskang pho. Chini social media ni takhukno tini chwng Jiyalsara VC khobjago Ishan Chandra Para. Oro tini chwng omono sana naio, 2023 nirbachon February 16 tarigo chini joy asabadi, 100% joy asabadi chwng tini oro CPM ebong BJP yakarwi 13-14 family ni 48 voter jara ongshogrohon khainairokno chwng chini Tipra Mothani torof theke kha bai khubai langsogwino borokno yachak sawi nakha. Agami bo taibo borokni netritwo kwbangma bodol bodol party ni yakarwi phainai. Belaino hambai. জিয়লছড়া বিসির অন্তর্গত ঈশানচন্দ্র পাড়াতে একটা যোগদান সভা হয় ত্রিপুরা মথার তরফ থেকে। সেই যোগদান সভায় বিজেপি পার্টি থেকে, বিজেপি এবং সিপিএম পার্টি থেকে 13 পরিবারের 48 ভোটার ত্রিপুরা মথা পতাকা দলে যোগদান করেন। মহারাজার আদর্শে এবং গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড এবং থানচার আদর্শে তারা ত্রিপুরা মথা যোগদান করেন এবং এই 2023-এর বিধানসভা প্রাক্কালে আমাদের ত্রিপুরা মথাকে আরও শক্তিধর করার জন্য যারা এসেছেন, তার সকলকে আমার সংগ্রামী অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানাই।